Уважаемый господин президент, уважаемые друзья, я очень рад вас видеть на этот раз в Петербурге. Bapak Presiden, yang mulia Bapak Presiden yang saya hormati, saya sangat senang bertemu bersama Bapak Presiden di Санкт-Петербург. Мы встречались в Москве еще до вашей инаугурации. Kami sudah bertemu di Moskow sebelum inaugurasi Bapak Presiden pada tahun lalu. И теперь есть возможность в ходе вашего официального визита поговорить поподробнее о всем комплексе наших отношений. Dan hari ini kami ada peluang untuk membahas isu-isu bilateral lebih terperinci. Завтра мы будем принимать участие в пленарной сессии Петербургского международного экономического форума. Besok kita akan ikut serta dalam sesi pleno SPIEF, Forum Ekonomi Internasional di Санкт-Петербург. И вы у нас там главный гость. Bapak Presiden akan sebagai tamu utama di sana. Это хорошая площадка, которая функционирует в течение уже многих лет и собирает достаточно большое количество предпринимателей и политиков со всего мира. Itu platform yang sangat bagus dan efektif dan setiap tahun menggabung berbagai pengusaha, pakar dan politikus. Наши отношения развиваются поступательно с Индонезией. Hubungan Rusia dan Indonesia berkembang secara konsisten. Товарооборот растет. Volume perdagangan naik. У нас есть хорошие перспективы по целому ряду приоритетных и очень интересных направлений взаимодействия. Kami ada banyak perspektif di berbagai bidang. Это и сельское хозяйство, и космос, и энергетика. Termasuk pertanian, penjelajahan luar angkasa, dan energi. Это взаимодействие в области военно-технического сотрудничества. Kerjasama di bidang militer dan teknis. У нас большой объем и причем растущий объем взаимодействия. Kami ada banyak peluang untuk kerjasama dan kami masih ada banyak peluang dan kapasitas untuk berkembang. Индонезия стала полноправным членом БРИКС. Indonesia menjadi anggota penuh di BRICS. И мы очень рассчитываем, даже я уверен в том, что Индонезия внесет свой существенный вклад в развитие и работу этой организации, которая приобретает все больше и больше вес в международных делах. Dan harapan saya bahwa Indonesia akan memberikan sumbangan besar dalam kegiatan organisasi ini. Мы очень рады видеть вас, уважаемый господин президент. Kami sangat senang bertemu bersama Bapak di sini. Добро пожаловать. Selamat datang. Terima kasih. Большое спасибо. Yang mulia Presiden Putin, saya ingin menyampaikan terima kasih saya, penghargaan saya atas undangan ini hari ini dan penerimaan yang begitu baik diberikan kepada saya dan delegasi saya. Уважаемый господин президент, в первую очередь хотел бы выразить искреннюю благодарность и глубокую признательность от имени всей нашей делегации за организацию визита, а также за оказанный нам теплый прием. Saya juga terima kasih sekali lagi. Sebelum saya dilantik, saya sudah diterima tahun lalu dan ini adalah kunjungan resmi saya sebagai Presiden Republik Indonesia. Также я благодарю вас за организованную ранее встречу до момента моего официального вступления в должность президента Республики Индонезии и очень рад, что сейчас появилась возможность провести мой первый официальный визит в статусе президента Республики Индонезия. Juga terima kasih pelantikan saya, Bapak Presiden mengirim utusan senior untuk menghadiri pelantikan saya. Также благодарю вас за направление высокопоставленного представителя, который принял участие в моей инаугурации. Juga saya sangat terima kasih Rusia mendukung Indonesia menjadi anggota BRICS penuh dengan waktu yang sangat cepat. И также, пользуясь случаем, хотел бы выразить глубокую признательность Российской Федерации за поддержку полноценного вступления Индонезии в БРИКС в такой короткий срок. Sesungguhnya saya ingin hadir langsung di KTT Kazan, tapi pada saat itu saya baru dilantik 1 hari.
dan saya harus melantik kabinet saya. Конечно же, я хотела лично присутствовать на саммите в Казани, но дело в том, что прошел на тот момент всего лишь 1 день с момента моей инаугурации, и я должен был руководить новыми назначениями в кабинете министров. Dan sesudah itu hubungan kita terus meningkat. Pejabat-pejabat senior dari Rusia datang terus. Saya sudah jumpa dengan Wakil Perdana Menteri Mantirov. Saya kira sudah tahun ini mungkin sudah di Jakarta sudah 2 kali, di St. Petersburg 1 kali. Menteri Luar Negeri saya sudah 3 kali dalam belum 1 tahun sudah 3 kali ke Rusia. Jadi hubungan kita meningkat terus. Saya mengikuti perkembangan, banyak kemajuan di berbagai bidang. Ekonomi membaik, hubungan ekonomi kita, kerjasama di banyak bidang juga sangat baik, dan perjanjian kita ikut serta dalam Eurasian Free Trade Area juga berjalan dengan sangat baik. Jadi terima kasih Presiden Putin, banyak sekali kemajuan dalam hubungan ini, dan terima kasih saya diundang sebagai tamu kehormatan di St. Petersburg Economic Forum. И отношения между двумя странами, безусловно, развиваются крайне активно. В течение прошедшего года, если не ошибаюсь, уже 2 раза встречался с господином Мантуровым в Джакарте, 1 раз в Санкт-Петербурге. Что касается министра иностранных дел Республики Индонезии, то он менее чем за год, примерно за прошедшие 8 месяцев, уже 3 раза посетил Российскую Федерацию. И, безусловно, мы уделяем большое внимание развитию сотрудничества с Российской Федерацией в различных отраслях. В первую очередь речь идет о торгово-экономическом сотрудничестве и о других направлениях, а также заключении двусторонних соглашений. Большое внимание уделяем работе по соглашению о зоне свободной торговли с Евразес. И еще раз, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить вас за любезное приглашение посетить Санкт-Петербургский международный экономический форум в качестве почетного гостя. Спасибо большое. Baik pemirsa, itu tadi kita sudah ikuti bersama bagaimana kemudian pertemuan antara 2 pemimpin negara, yaitu Presiden Prabowo Subianto dan juga Presiden Rusia Vladimir Putin. Kedatangan dari Presiden Prabowo disambut langsung oleh Vladimir Putin, dan Presiden Prabowo juga menyampaikan bahwa Indonesia menyampaikan apresiasi atas dukungan Rusia sehingga Indonesia bisa menjadi anggota penuh dari BRICS. Ya, selanjutnya pemirsa kita lanjutkan apa kabar Indonesia malam. Dan tadi juga kita telah menyaksikan apa yang disampaikan baik itu dari Presiden Rusia Putin dan juga Presiden Prabowo Subianto ini melakukan pertemuan bilateral setelah sebelumnya keduanya ini akhirnya bertemu atas undangan yang diajukan oleh Presiden Putin untuk Presiden Prabowo Subianto ini hadir dalam St. Petersburg International Forum yang digelar di Rusia. Betul sekali, dan Presiden Prabowo Subianto tadi juga menyampaikan apresiasi atas utusan dari Rusia yang pada saat itu mengirimkan utusan seniornya pada saat prosesi pelantikan Presiden Prabowo Subianto menjadi Presiden Indonesia. Selama ini hubungan Rusia dan Indonesia mengalami peningkatan. Itu pula sebabnya yang mendukung, yang membuat Indonesia memasuki keanggotaan BRICS. Dan akhirnya kita bisa menyaksikan kedua tokoh ini bertemu ya. Ya, betul sekali Vena dan juga pemirsa. Tadi kita sudah ikuti bersama
pertemuan bilateral antara dua negara Indonesia dan juga Rusia. Kedua pemimpin negara ini hadir langsung bertatap muka untuk saling menyampaikan apresiasi atas keinginan untuk bisa saling bekerja sama. Ya, demikian Breaking News TV One pemirsa, pertemuan antara Presiden Prabowo Subianto dengan Presiden Rusia Vladimir Putin. Sesaat lagi Apa Kabar Indonesia Malam akan kembali untuk Anda.